Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫӗньялта пурӑнакансене тӗп урамра ҫул ҫукки чӑрмантарнӑ. Тӑрук чирлесе ӳкнӗ ҫынна васкавлӑ пулӑшу машини кӗрейменнипе урам пуҫне йӑтса тухни те пулнӑ. Пушар машини те пӗрре мар йывӑрлӑх тӳснӗ. Ҫул ҫуккине пулах хӑшӗ-пӗри кунтан урӑх ҫӗре пурӑнма куҫса кайнӑ. Кӑҫал вара тинех халӑх пуҫарӑвӗн программипе вак чул сарма май килнӗ. Ҫӗньялти тӗп урамра 60 яхӑн ҫурт. 15 ҫул каялла яла ҫити ҫул сарса панӑ. Анчах йӗпе-сапара малалла иртме май пулман. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра Ҫӗньял ҫыннисем урама техникӑпа кӗреймен. Машинӑсене вӗсем ҫакӑнта, ял пуҫӗнче лартса хӑварнӑ та малалла ҫуран утнӑ. Такӑр ҫул пуласса кунта пурӑнакансем тахҫанах кӗтнӗ. Ҫул ҫукки ялта пурӑнакансене самай нушалантарнӑ. Строительство хатӗрӗсем е утӑ-улӑм турттарса килмелле-и, яланах типӗ ҫанталӑка кӗтнӗ. Ҫакна пула кирек епле ӗҫ вӑраха каятчӗ, теҫҫӗ ҫӗньялсем. Ҫавна куятмасӑр яла машин кӗреймен пирӗн. Искезессӗн те уя тӑкса хӑварнӑ. Вот. Строительство тума питӗ йывӑр пулнӑ. Ялта ҫул ҫукки нумай чӑрмав кӳнӗ халӑха. Чӑрмавлӑ пулнӑ питӗ. Трансагентствӑра машин заказать тӑвас пулсассӑн пин патне пурте каймастпӑр унта, каймастпӑр унта тенӗ. Халь кунта ял патне ҫитме те пире ҫул туспан та-ха. Унтан ял патне ҫитсессӗн те кунта аниман. Питӗ нушаллӑ пулнӑ пурнӑҫ. Галина Елисеева ҫак урамра 46-мӗш ҫул пурӑнать. Ҫул ҫуккипе пулакан пӑтӑрмахсенчен эпир ывӑннӑ, тет вӑл. Ял ҫыннисем инкек-синкек сиксе тухасран питӗ шикленеҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшу машини те пин ҫитеймен. Патах вӗсен хирӗҫ ҫул ҫине тухни те пулнӑ ҫынсене. Ҫавӑн пекех тем те ял хушшинче пулать. Пушар машинисем те ҫитейменсем пулнӑ, туртсаннисем те пулнӑ. Нумай пулнӑ йывӑрлӑхсем. Ҫын вилсессӗн те ҫулпа искайма май килмен. Вот йывӑрлӑхсем йӑтса тухнисем те пулнӑ ялтан. Ун пек йывӑрлӑхсем нумай пулса ялта. Ҫулсем иртнӗҫемӗн урам варринче тарӑн лупашка пулса ларнӑ. Вӑл уяр кун та типмен. Ҫак вырӑна сметӑра палӑртман пулин те подряд организацийӗ ӑна хӑй шучӗпе йӗркене кӗртнӗ. Шыв пӑрӑхӗ хунӑ, тӑпра тиесе килсе ҫула тӳрлетнӗ. Ку ялта питӗ кансӗр ҫул пулнӑ. Ӑна ҫуркунне хытӑ ҫуса кайнӑ та. И питӗ лакӑмлӑ вырӑн. Ҫавӑнпа 2000 ытла ҫӗр искилсе хӑпартса эпир ҫӗлтен ҫӳпӗм кӑсартӑмӑр. Ҫавӑн пек тумасассӑн ҫулне аяла ҫуса кӑларатчӗ кӑна. Конечно, ну, ҫуркунне, потому что асфальт тӑрӑх питӗ нумай шыв юхса анать пӗтӗм тӑршшӗпе. Ҫавӑн пек тума шутларӑмӑр. Ну, шутлап, лайӑх пулать тесе. Тӗп урамри ҫул тӑршшӗ пӗр ҫухрӑма яхӑн. Ӑна халӑх пуҫарӑвӗн программипе сарнӑ. Объекта тума 1 миллион та 800 пине яхӑн тенкӗ кирлӗ пулнӑ. 317 пин тенкине ял халӑхӗ пухнӑ. Кашни ҫемье 800 пин тенкӗ панӑ. Сӑмах май, ҫул тӑвассине пурте ырласа йышӑннӑ. Пӗрремӗш собрани хыҫҫӑнах пычӗҫ, эпир укҫа паратпӑр, эпир укҫа паратпӑр тесе. Тӑвӑр, тӑвӑр, эпир укҫа паратпӑр тетчӗҫ. Вара уйӑх хушшинче ҫак укҫана эпир ҫав суммӑна пуҫтарса пӗтертӗмӗр халӑхран. Ватӑрах ҫыннисем те пур, кашни кун килекен машинсем те пур. Хӑш-пӗрисен амӑшӗсем, ашшӗсем кунта пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем хуларан кашни кун килсе те ҫӳреҫҫӗ, хаваспах килӗшӗҫ. Вак чул сарнӑ ҫул ҫирӗп пултӑр тесе ялта пурӑнакансем ӑна асфальт ванчӑкӗпе витме шутланӑ. Подряд организацийӗ вӗсене техника енчен пулӑшма килӗшнӗ. Асфальт тӗпренчӗкне салатма пӗтӗм ял хутшӑннӑ. Эпир ҫакӑнта ҫалтан щебен тусан патӑмӑр вӗсене. А вӗсем хӑйсем тӑрӑшса, хӑйсем татах укҫа пухса, эпир сметна кӗртменччӗ ҫак, ун асфальт тӗпренчӗкне тоже илсе килсе хӑйсем сарчӗҫ ҫак япалана. Тоже вӗсем калаҫ питӗ тӑрӑшуллӑ, питӗ пултаруллӑ халӑх ҫакӑнта пулнӑ. Ҫӗньялсем пысӑк ӗҫ тума пултарнишӗн хӗпӗртеҫҫӗ. Малашне кунта ҫамрӑк мӑшӑрсем ытларах тӗпленессе шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.